Imaynallan wayqi panachaykuna, allillanchu, kusisqallachu, qhalillachu, maymanta pacha. Kunan willakuykunaman chikachanta haykuyrusunchis. Estos días estamos escuchando algo muy interesante. Imatan qhawaranchis kay k'aspikunka. Takinmaña tukuru, eh? Imataña takinqapas payqa. Ñawpaqtaqa takiran michichamanta, kunanqa imamanta takinqa. Puka pollirachataña takisqa. Y cantando nuestro yau, yau, puka pulleracha, yau, yau, puka pulleracha, imata ruranki saray ukupi, imata ruranki saray ukupi. Ahí nomás. Imatataqmi kay Perú suyu umalliq warmi Tataria ya no ruwanqa ñuqanchis paypi iñinanchisrayku. Imaymanatan riman. Uyarisunchis chikallanta. ¿Quién no ha cantado esta hermosa canción del Taita Arguedas? Tambo bambino matatas, hatun mayu aparju. Ahí nomás. Tayta Arguedaspis sayarimusparaqcha kay warmitaqa uyapi ch'aqlaspa imatan rimanki china saqra ninman. Ima niwaqtaq qani wayqiy panay? Khaynataraqmi takipaykun taytanchis Arguedaspa takinkunataraq. Apurimaq tiyaqkunallacha yachanku imaynas apurimeño kayta. Kay warmiqa mana yachanchu. Aswanpas payqa uyan chutachikuyllata yachan. Uyan llamchikuyta sinqanta q'iwichikuyllata yachan. Chaykunallatan yachasqa. Khaynan, khaynan, Perú suyunchis, wayqi panachaykuna. Willakun khaynatan takisparaq sunquykiman chayaramuyta munan wayqi panay. Qanqa imaynan kashanki. Ima niwaqmi kaymanta? Imatan ruwasunchis kunan Perú suyunchis ñawpaqman lluqsinanpaq? Takispa? Takipakuspachu ñawpaqman puririchisun? Manacha chhaynaqa kanmachu. Aswanpas llank'aspan ñawpaqman puririchinanchis, mana suwakuspa, mana qillakuspa, mana pakakuspa, sapa p'unchay llank'aspa. Chayllatan ñuqapis rimarini kay willakuykunamanta. Tupananchiskama.